nengo jigosaba onde bwensi ne batatu minto aratware deni yae gosema ominto aratware deni yae libaga liogotokorere egesiomba muneke ninchu kitore moyo kitore ne chinguru eye nende amwamwembe yogoita etugo nando okonogotakina no nechisemi chingiya timanyete iki giachire tinduchi mundu chiaka bono onkobori ng'aki noe noyorora ng'a nkiakora bono bochiombe chigwete ense igo timbwati chibu timaeti chiaka momambi baroseria amabere chae make bana banyu ayande barorani babekekera bacha kurigira Samaleta Vincent Mirelio Nyonka nchomo mulo kabere wenke enaboka sirero mambia eseng'encho timanya tinkano gosoka soka sencho kwirigeria nacha nakwania waibuli sencho kama kawaida botambe natasa waibuli bana nabakwania nasoka ng'anende esinengo jese meeting twabwata situkuliare sencho kikasi buna na ikiroro natwachakire meeting ito twabwate na mawakiro esimu n'endugu yane ng'achombe chito chiagurense namakorigia omoibori one tata ominto ng'ana mwakera esimu namate ng'a chombe chito chiagurense anane ng'a ono omonto engocha gokuga iga lakini ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye nchengona ni Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho ono omonto engocha gokunga lakini tunashukuru Mungu kwa kila chambo na nene ntuke nonchikomentera gokwana nchendangi ondete otobwate deni yae sekenyore yeito gose ondete ntwanya kogosire kenyoro yeito nengo chiko request iga asonde bwensi tobwate deni yae sekenyoro yeito gose onde twagoseire ekiagera ntuna minto ase abana ba minto ama na tata ominto mama na tata ring'anga ase bagokora ntuna abanto ngoboka mabi nendugu yana twachikoirigeria kogendera abana ba minto bagenderere amane etuko buna etobegete esiko iga echiakonyonya abana ba minto ase rituko ria mabi nonye ase esukuru fees lakini ng'a tobwate mochando onde bwensi na monto onde bwensi ase ekenyoro eke tokoriquest ase eng'encho ogwancha achiche atotebi kitore moyo iga tomwakane edeni eywo ekiagera namakweri lakini Nyasaye okora ki Nyasaye okande ase eng'encho ogwancha igo ogosaba kwana enche ase ekenyoro gete kia monchiri ntobwati obe na monto onde bwensi timaeti ng'onde ng'a kare obwate obe onde bonsi achiche ekiagera abanyakenyoro baito mbaro na abagambi mbaro tosorufu egento egakore ki kera ase omorembe anene ntwe nengochikoraneri ase abaibori bane na abana ba minto kiagera konyora bana ere konya amabere korwa ase eng'ombe egento nchikobairaneri buna abaibori bane mokumeria ase eng'encho ogima bwa ense ase kiabaire rituko ria rero nabo nkonyakana rituko ria rero aita ndare gose onde oito bwa efamily aita arare rituko ria rero lakini ase eng'encho obuya bwa Nyasaye chiombe chiaito ase eng'encho yaito omonto engocha gokwisa rituko ria rero kange mwacha rero gosudia omonto okure ase omochie oito lakini Nyasaye okana ng'a ribaga omonto agoku tiga chiombe echiko igo inche tiangereri Nyasaye ng'a mbuya mono ase abanto baito mwachire ase gosudia ase egento kiabire ase rituko ria rero abanto baminto ba omonchiri mbuya mono ase egento giakorekanire rituko ria rero inche the last word nengochi gokwana abaibori bane timaeti ng'a ase tata ominto nakagosere ondande gose nakabwate deni ya monto ondande gose abaibori bane nengochi gosaba onde bwensi neba tata ominto aratware deni yae gosema ominto aratware deni yae libaga liogotokorere egesiomba muneke ninchu kitore moyo kitore ne chinguru tonyare gosorufu issue buna eywo nabo tokorigia enchera nabo omogondo nabo tobwate nabo tokwana libaga gotoretera egento buna eye tomwakane ase omorembe ekiagera abana ba minto mbare abake bare isiko iga omwana arete nonche nimbwate omwana ono omokoro anyora kagoeta kagokuna kende onyore gokorire ki onyare koba gakorara timbwati mang'ana mange nanyare gokwana mbuya mono ase bare mwachire mwensi twosudia ase egento ase rituko ria rero mbuya mono Samarieta onkoroku Patrick Nchoke nyabiage eke na egento ekebe egento buna eke iga ntwana korora korwa gese twakaiboretwe na chisokoro chiaito nchianya korora gento eke mbono giachakire chindamwamu echiga chire gabo matara tiga chisire chiera abanto babwene abanto baseboka omochi eye nende amwamwembe yogoita etugo naende okonogotakina nechisemi chingiya chisemi echio okabwate echi nechimbe gwaitire ekenyoro ekegima etokumeti gento eke ntwana korora abamatara baminto gaki buna korwa gese twagakina iga ntwana korora eke egento eke tiga gekumwe kabisa kere kabisa
Omonto okabwate endamwamu oyo nomobe. Eye ne endamwamu embe. Agoita abantu bori bare moyo iga chiombe chigokuga kono goita abantu. Twaragereirie egenteke. Egenteke twakeragereirie nekebe kabisa. Baminto gakitiga abantu babwene. Emochie saboke abantu bagache chinyomba baigwanane. Abo kotari okoigwana. Ekene genteke chine chimuma chimbe bagokora. Chimuma chimbe bo matara yani ga chimume chiga togokora ne chimbe chi. Omonto oyo gamanyu oyo gana bagosambu no mbutuko. Na tu rejombe chenda na tiketense. Na chibekera na chimentera abantu barenge compound bagende kanisa. Na abana na gonto kanana omwana oyo moji orwe kanisa na motebi gendo reta chombe chuchimente ndagira. Rero njumabiri tindiko koragasi na njiti kuratu mukane bera singubutera. Naso kana genda singura ikaransa una butambe. Ngire to mwana no kore gasi urenge isikole ngatamba ake. Ko ngagera ngono chombe chakure. Ko chombe chakunaki. Nga chombe chakure mnyako jinko kore urarora. Ngomo ya chombe mbe yajare na je ndagira mami na nate umwana rasuwa chibegere ndagira. Kero na akora ayu na tu mwana yubutolesi. Ake ngire to mondo ndore kurwe kanisa oe to kwa ontebinga no mate ndo kerebuo. Oyo karansi te mechando kerebuo ngabanda bajirebuo chomba chikwet. Na inja na manyoka gucha. Na nyora na bajire nsengenje. Timanyiti kiyachiri. Tindu jimundu chiaka bono onkuburi ngakino eno yorora nga nkiakora. Bono bachombe chikwete nseigo. Timbu adichi timaitike energia kama mambi baroseria mabere cha maka bana banyu. Ayande barurani babikekirandi bacha kuligira. Lakini bono bajire nseiga chimori bono bajire para. Iga. Samaria tane ngoro ku Dominic Mogakobaga. Iga ninga kenyoreke goro kuiti. Bomatara iti nonkaga iga. Yakoe. Location. Bono na goto kumedia sali ngane dia tonyorire. Mwabo muno yotate ne yango yana. Chombe cha na achiri simuno yotate muna eresirego. Ndo etwajire kurangeri waso bonge nga chombe cha kule. Bona boto kumetinga ringane rigana bori to sete muna abanyakenyoro. Kuruga iganka. Ono rene ntora manyobo ko ngumborobi. Lakini rende bono ma tware ngo kene njikwete. Mugambi to no ara ngega igo muturete wekenyoreke. Nena ba ukwana ringane riga. Alibeke nera abantu bamanye muno. Kisoma na mazara kiranierita Munjiri village Ilanda sublocation Nyakoe location. Achafu chombe chintu achibeze sindani umwakoria na abantu be county. Igonjiri kuoro kitaliri ya ugonjwa na wigoro chiarenge paraga livining. Kulisi unumu akanyene. Bukure rego muna chombe chimeza njirigo tiano sina chire shikaoka. Yere uko Tanzania sengenjo burwire tindarora burwire mabore exactly like that. Yengoranga chombe jirema umuhimu ekire sasa wamuna tuwa chirwarezi na bukigendereze kuoro kibuya fire chengimo. Aya nawara makongu tuwasinyiru kera nate bigwe narenge muna no murwire naraire goskobo mwana cha kondola goche para ngoteberiwo ngoimukipigipigi ngomyaka mwanere muinari na kuikaga na kira daktari osore simi ngomademinga area yane chombe chikwete to kitarwarete chia kamiru igo insekire naonde tumango ndibwe siga atoe usaidizi nga kuna nini kiari etensira kiari chema kwera limo ibirege ko ire chia kamambia kiribuya bere ogokumye geko gera buru tina umwako orintu arwari chombo mutinyo kianda naona arenge chombe chitu achurware zinsa sikikobera kire kingima wakati huo paka wa sasa na bochia kire kingima yere ogokumigoro ne para chiarenge chikwete munachiroje igana bere gento gyukumya na boge kumeze sekenyoronga chombe chikwete chibwata okwangaisa kiro umuntu tali family yoka nja Samuel tana ni wankuru kuguni Frida gesare mankona igona akumiria somo gasoyo nabo kamambia nagende kanisa lakini nachire gochaga kina rodire bikona bakansinyire nganga kingoteba gakia bana baba mintu na bareiga muna bono mugagoji goro twakwanete nere karanstengera akorisi chombe chire biya amana agantebi nganseria ng'ombe igo chabona tiro chinkonya konyande ere kunya kumya kitoka saka toka kora chombe chire biya twaboka buya nande kanisa nachire kwana bono iga nyorete chombe chietorete nse ibere gaki ngoteba umwana ori ono okorera gaki oyo nyasa akore bikone
Nande gende keni go twagigikeiri gaki aseri etaria Yesu. Nonya nunde gaki okabwata nonya nte ya anja kwa na aseri etaria Yesu gaki. Egera mang'ana aya nyare ko bagakoera. Gaki imorera. Gaki omwana ori kwarira mang'ana amange nabo okorase ng'encha ng'ombe iyo nero mwarigerere thikere egento. Lakini Nyasaye naigore enchera yende gaki. Nandi Nyasaye nabarwanerere kagicha mwatigara muri moyo gaki. Lakini egento eke gaki no nundu okorete iga twagikeiri ase erieta ria Yesu. Kenyare korwororo gaki. Twakumiri gaki. Inche onkoruku Christopher Mondo Mbati nigo naigori ng'aneri naminyoka nachire narigiriri chombe chiraire nse rimo ibere rimo egento eke nekebe abagaka muna inche omogaka omondo nakanire egento muna eke ntokogani gento eke kebe kenyorogia itu nakanire neba nundu obwate ebinto mbiaete turura kare nechingaki biobonya nabi lakini egento eke twakanire oyi gwakoraya kweinananire nare gwesaririe omochio waye gwekorire mbuya mono. Itangire Stafoira tinega babe no gukumi sana korora ibinto bune bitanya kokorekana nonya kabwate teni yaye tare bomwochera amatena no bwate teni yane ngakane kubwa bakore ibinto bune enga buna nabanye nare goje gukora ente tigachaira nya sa kerusia tairanire kabere nandi tiga anga meboria tebe na binte bitingo kora kabere chama ngana ne ngaki twabe no bosoku sana korora ibinto bunebi na Nyasaye tiga mubwatesi naba banya nakorera tambi ne chiaye anta irorera ndiama